Allah barыңыздарга ийгилик берсин. Ооруп аткан бир туугандар болсо аларга Кудай шифа берсин. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord accept this plea, Allahu Allah. ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin fenahı